Oke, selamat sore semua. Balik lagi di channel Jak TV. Oke, kali ini gua lagi di GDC. Gua pengen review satu motor ini ya. Motor temen gua, motor FC Disco sih ya lebih tepatnya. Ya waktu itu kemarin kita jalan-jalan ke Tangerang tuh, yang pakai motor MX King. Nah ini dia nih. Gue pengen review motor dia nih cuy, karena kan dia kan motornya keluaran baru gitu loh. Kilometer juga masih pendek lah ya, masih berapa sih, masih 3 ribuan gitulah ya, lumayan enak buat review, masih baru gitu loh. Jadi motor yang pengen gue review itu tuh MX King ya, New Jupiter MX King. Anjay, sumpah ini enak banget nih. Kita cari tempat sepi dulu yuk. Nah sini, contohnya sini nih, enak nih sini. Oke, tempat sepi. Wah, untuk tampil motornya kayak gini ya cuy. Cakep banget kan. Mana livery dog show kan. Aduh. Tampilan depannya kayak gini. Cakep banget ya kan. Belakang juga gini nih. Cakep. Cuman ini motor full standar ya, nggak ada yang dimodif apa-apa kecuali ini silinder custom. Kalau nggak salah dia pernah beli di toko online tuh harganya 100.000 tuh kalau nggak salah ya. Dia kalau leheran nih custom juga, harganya 100.000. Dia beli di online juga. Sama ini nih tambahan spion tomok. Tapi ini spion tomok yang lama ya, bukan yang baruan, bukan yang baru kayak besi gitu. Terus handguard, ini handguardnya merek apa tuh gue lupa. Ya pokoknya ini handguard. Ini udah pasti KW sih ini, RCB KW tapi empuk coy. Terus bagian kokpitnya cakep banget kan kokpitnya ini. Emang Yamaha tuh kalau bikin model tuh cakep-cakep aja, nggak kayak Honda. Canda-canda. Oke, bagian speedonya cakep, full. Ada odo, ada trip 1, trip 2. Jam juga ada. Full liternya berapa? 100 full bukan apa gitu lah pokoknya mah. Ini lengkap pokoknya mah. Cuman yang nggak ada di sini tuh instrumen tentang aki. Ya itu doang sih ya, nggak ada ya. Untuk kokpit lainnya nih pas beam ada, lampu tembak, sen, klakson, ini kill engine killer, lampu hazard, starter. Cakep. Apalagi ini? Suaranya enak ya. Oke, kita tes lah ini. Gua nggak ngebut ya, karena ini motor orang juga ya. Wah, first impresi gue naik motor ini tuh, yang pertama soknya empuk. Ya, soknya empuk banget. Jujur nih soknya empuk banget. Buat di bawah santai enak, di bawah ngebut belum tahu sih di bawah ngebut kayak gimana. Tapi kayaknya sih enak-enak aja gitu di bawah ngebut juga. Astagfirullahaladzim itu orang. Soknya yang pertama enak, yang kedua joknya empuk. Ini joknya empuk banget nih, gue pegang kayak gini. Aduh enak banget, empuk. Soknya empuk, joknya empuk, enak buat dipakai harian. Terus apalagi dari sisi tampilan juga cakep banget. Dari sisi manapun tuh cakep pokoknya mah dia mah. Pengereman juga enak, pakem, rem depan belakang pakem, enak. Untuk mesin dia standar, mentok di GG5 dong ya. Ini masih standar, belum diganti-ganti, diotak-atik atau apa gitu ya. Motor paling juara sih di tahun 2021, motor bebek. Tapi dari generasi sekarang masih ada juga motor yang kayak gini, tapi
generasi sebelumnya gitu loh. Dia itu untuk lampu depannya dia masih pakai bolam, terus ini masih kotak gitu loh. Kalau ini kan sipit gitu ya, tapi yang itu lampu utamanya kotak gitu, kayak masih gede gitu bolam. Lalu yang dibedakan lagi sama yang versi sebelumnya itu tuh, dia tuh apa ya, nggak ada kali ya, cuman itu doang kali kalau kata gue mah, cuman beda di lampu sama, oh ya, sama speedometernya beda. Kalau yang lama tuh masih analog, kalau ini udah full digital. Tapi yang lama juga ada digital sih, tapi digital cuman kayak buat penunjuk kecepatan, indikator gear, sama bensin dan lain-lainnya yang ada di sini nih, instrumennya. Sama ini nih yang lama nih, yang lama nggak ada pass beam. Yang lama tuh ini tuh nyatu sama batoknya. Kalau yang baru dia dipisah. Yang lama juga nggak ada hazardnya kayak gini nih. Emang nih motor cakep coy. Suara taungan mesinnya tuh enak banget cuy. Apalagi ini knalpot racing gitu loh ya. Tunggu, kita mau terbaik di mana ya? Enak banget suaranya lah. Tapi kalau knalpot standarnya sih nggak kayak gini bunyinya, kayak biasa aja, kayak suara apa tuh namanya tuh, kayak suara fiction aja gitu lah. Soalnya kan basis mesinnya kan R15 V2 sama MX King sama Fiction juga sama mesinnya, cuma beda di tampilan doang. Enak banget. Ini kendor. Kendor dia. Nggak bawa kunci sih. Gue ada kayak kunci nih. Oke, kita muter balik sini lah. Nggak usah jauh-jauh, karena ini motor orang juga. Yuk kita cek yuk speednya. Enak banget coba. Dipakai nikung juga enak loh. Meskipun bannya masih standar, tapi masih enak lah buat nikung lah. Aduh, becek lagi. Aduh. Wah, sialan, maaf kok. Aduh, becek. Aduh, jalannya becek tapi nggak apa-apa lah. Cuman dikit doang kok emang. Terus gue denger ya, ini dari yang punyanya, untuk konsumsi BBM-nya ini kalau kata dia tuh mau pakai knalpot biasa bawaan pabrik atau knalpot customan, dia bensinnya boros ya. Ya, bensinnya boros cuy. Kata dia gitu. Dia waktu pakai yang waktu itu tuh, yang waktu ke Tangerang di vlog gue waktu itu, dia kan pakai knalpot standar ya. Itu dia dari full tank ke Tangerang sono ngabisin 3 atau 2 batang kalau nggak salah tuh, kalau kata dia, tapi gue lupa. Tarikannya nggak bejek loh. Yang gue suka tuh cuma soknya doang sih. Untuk mikung juga enak banget ini.
Aduh ibu, aduh. Oh iya, ini juga motor nih nggak bisa buat kenceng-kenceng sih ya. Kenceng sih kenceng, cuman nggak sekenceng-kenceng banget gitu lah. Buat harian enak banget ini. Wah. Wih, kalah cuy, menepo cuy. Wuh. Wah, hujan. Hujan gak sih? Ya hujan deh ya. Ya kunci di gua lagi. Waduh, hujan cuy. Padahal gue pengen gue isiin bensin loh. Oke, hujan. Di sana hujan. Udah hujan. Mau pindah nggak? Situ aja ya. Ya udah. Pakai ini mandi kok. Tadi gue pengen isi bensin. Terus kenapa enggak? Hujan. Demi apapun juga 2 batang aja, lu bawa kemana bego? Ke situ doang. Aladin muter balik. Batang. Tadi 4 loh. Tadi 3. Tadi 3 mah gue bawa 3 kok. Kan lihat kamera lo ada 4. Tadi 4 di sini. Nah, jalan lagi 3. Iya. Bawa dari rumah 4 kan. Pengen gue isi bensin pada ke sana.
Berarti bener kok kalau pakai knalpot racing. Parah, parah banget, sumpah kok. Ini dia nontonnya. Oke, cukup sekian review gua kali ini. Jangan lupa tinggalkan like, komen apa? Main aja. Jangan lupa tinggalkan like, komen dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. See ya. Thank you banget kok.